acompáñame para ponerme Botox. Y ya estamos aquí esperando a que mi cosmetóloga coja todos los productos y herramientas. Tal y como estáis viendo, me pongo Botox para el bruxismo. Es un procedimiento que no duele nada, te puede doler un poquito el pinchazo, como me ha dolido ahí un poquito, pero por lo general no te suele doler. Desde hace unos cuantos años yo empecé a tener bruxismo, a apretar los dientes por la noche y la única manera que consigo aliviarlo es con Botox, ya que te paraliza el músculo y al final se suaviza bastante. La visita de hoy era solamente para el repaso, ya que hace 2 o 3 semanas ya me puso la primera tanda. Yo me lo suelo hacer cada 6